Ja nie byłam może największą fanką La Poupée Montleçon. Zanim zacznę ten film, chciałabym zwrócić Waszą uwagę na trwające charytatywne zbiórki pieniędzy na pomoc ofiarom w strefie Gazy. Kryzys humanitarny sięga drastycznych rozmiarów, ale też nieustannie się pogłębia. Ofiarom brakuje nawet najbardziej podstawowych środków do życia, takich jak woda, jedzenie czy leki, co tylko pogarsza sytuację, ale w ogromnym stopniu utrudnia także lekarzom pomaganie rannym, chorym i cierpiącym. Każda, nawet symboliczna kwota wpłacona na zweryfikowaną zbiórkę pieniędzy na pomoc ofiarom ma ogromne znaczenie. Zachęcam Was do rozważenia wsparcia wiarygodnych fundacji, a linki do zaufanych zbiórek znajdziecie w opisie tego filmu. Hej wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale. Luksemburg wybrał swoją piosenkę na Eurowizję 2026. I to właśnie o tym dzisiaj pomówię, zrobię reakcję na tę piosenkę. Powiem Wam także, co o niej myślę i jakie ma ona szanse na Eurowizji. Zanim przejdziemy do sedna, standardowo przypominam Wam o zasubskrybowaniu mojego kanału, o zostawieniu łapki w górę oraz o wejściu na mojego Xa i Instagrama. Ale dobra, bez zbędnego przedłużania przechodzimy już do Luksemburga, który za pomocą preselekcji wybrał swoją piosenkę. Luksemburg po wielu latach przerwy powrócił na Eurowizję 2 lata temu bodajże, albo 3. 2 lata temu, bo teraz będzie trzeci ich rocznik właśnie po tym powrocie. No i po tym swoim wielkim powrocie na konkurs piosenki Eurowizji Luksemburg wybiera za pomocą preselekcji swoich reprezentantów, a właściwie to reprezentantki, ponieważ kolejny rok z rzędu będzie to kobieta i w tym roku w Luksemburgu zdecydowano, że będzie ich reprezentować Eva Maria z piosenką Mother Nature. Nie słuchałam tej piosenki, nie mam zielonego pojęcia, czego się spodziewać, nie wiem nawet, czy to jest ballada, czy to jest coś szybkiego, czy co to w ogóle jest. Nie oglądałam właśnie preselekcji w Luksemburgu, więc będzie to dla mnie niespodzianka. I zanim przejdziemy do reakcji, to jeszcze szybciutko o tym, jak Luksemburg radzi sobie w ostatnich latach na Eurowizji. No i tak naprawdę po tej przerwie, po której oni wrócili, no nie radzą sobie jakoś ani źle, ani dobrze. Mają finały, ale te miejsca w finałach też nie są jakieś wyjątkowo dobre. A co Luksemburg zaproponuje w tym roku, to przekonajmy się i chodźmy już do reakcji na tę piosenkę. W sumie nie spodziewałam się, ale to chyba będzie jakieś takie popowe. Nie wiem, trochę mnie zamurowało, nie wiem co powiedzieć. Czy na razie czekam, czy to się rozwinie, czy nie. Bardzo basic takie. Takie ani nie boli, ani nie zachwyca. Taka poprawna popowa piosenka. Aż mnie w boku zabolało. No takie... Bardzo poprawna popowa piosenka to jest idealne określenie, jakiego bym tutaj użyła, szczerze mówiąc. Nie jest to coś, do czego mnie będzie ciągnęło, żeby posłuchać tego po nagraniu. Z kolei nie będę też tego miała w koszmarach sennych tej nocy. Mam wrażenie, że chwilę po tym, jak ta piosenka się skończy, to ja absolutnie ją zapomnę. Nie będę pamiętała z niej chyba nic, może poza tym początkiem. No nie zachwyca mnie to, no nie będę kłamać. O, na skrzypcach będzie grała. O, no to jest akurat spoko element tej piosenki, naprawdę fajne. No ale to całej piosenki niestety nie zrobi, jak dla mnie. Szkoda, że nie poszli więcej właśnie w klimat tego grania na skrzypcach, bo to mogłoby zrobić efekt fajny. Co ona ma w ręku?
trochę nie wiem, co tutaj powiedzieć na ten temat, bo no, to jest piosenka, która nie zrobiła mi absolutnie nic. Ani mnie nie załamała, ani nie sprawiła, że jestem jakaś bardzo zachwycona. Strasznie bezpieczny jest, mam wrażenie, ten wybór Luksemburga w tym roku. No bo nawet rok temu ja nie byłam może największą fanką La Poupe Montleçon, ale tamten wybór był jakiś. Tamta piosenka była taka, no nie wiem, ona może nie była jakąś moją ulubioną, ale była po prostu jakaś. A tutaj mam wrażenie, że to jest... To mi brzmi trochę jak coś, co byłoby wyjęte tak żywcem z jakiejś Eurowizji 2011-12, takie klimaty. Takie to jest bardzo zapobiegawcze, po prostu. Nie oglądałam preselekcji luksemburskich, więc nie mam zielonego pojęcia, czy był tam ktoś lepszy, ktoś, kto miałby fajniejszą piosenkę. Jeżeli to był ich najlepszy wybór, no to okej, ale no też nie chce mi się wierzyć, że nie było jakiejś piosenki, która by była mniej taka poprawna. Ale no też nie wiem, no może faktycznie to był najlepszy wybór. Nie oglądałam, nie słuchałam, więc nie wiem. No żeby była jasność, tak jak mówiłam, nie będę też płakała po nagraniu tego, że co ja usłyszałam i mój mózg nie będzie już taki sam, bo to nie było aż tak złe, żebym odczuła to jako jakąś traumę, ale dorzucę Wam tutaj jeszcze pewną ciekawostkę na temat tej Ewy Marii. Ona podobno jest wielką fanką Aleksandra Rybaka i co ciekawe, będzie miała być może szansę w tym roku spotkać swojego idola i wziąć udział z nim w tym samym konkursie i stać się jakby jego konkurentką, ponieważ Aleksander Rybak bierze udział właśnie w MGP, w norweskich preselekcjach i jest to bardzo prawdopodobne, że on tam wygra, a wręcz powiedziałabym, że jest to tam no niemal pewne nawet, ale no jeszcze nie uprzedzajmy faktów, no bo nie wiadomo tak do końca. No w każdym razie to jest jakaś ciekawostka taka z mojej strony. Docencie to i pamiętajcie, jaka jestem dla Was dobra, miła i kochana, że ja Wam takie zarąbiste ciekawostki rzucam, których po prostu nikt nie wie. Oczywiście nikt, kto nie oglądał preselekcji luksemburskich. Ja też nie oglądałam, ale czytałam o tym, także nieważne. Ocena dla tego utworu, moja ocena w Agulco skali 2,5. 2,5. A wiecie dlaczego nie 3? Bo trójka no to jest taka średnia między 1 a 6, ale trójka to mi się wydaje, że jest bardziej dla takich piosenek, które są w jakiś sposób już chociaż troszkę fajne, takie do których ja może wrócę, a ta piosenka wydaje mi się taka bardzo... Ja o niej za chwilę zapomnę. Obawiam się, że ja po prostu zapomnę o tej piosence za chwilę. Zresztą ja już za bardzo jej nie pamiętam. Jakie szanse Luksemburg ma z tą piosenką na Eurowizji w maju? Zastanawiam się, jaki ten utwór ma odbiór generalnie wśród fanów Eurowizji, bo nie patrzyłam, czy jest to piosenka jakaś bardzo lubiana, którą by się ludzie zachwycali. W każdym razie wydaje mi się, że tutaj nie ma zbyt dużych szans na jakiś bardzo dobry wynik, tylko pytanie co z finałem, bo ja mam poczucie, że to może być taka piosenka, w zależności oczywiście od stawki i tego, czy poziom będzie wysoki, to wydaje mi się, że to może być taki utwór, który będzie się kręcił gdzieś koło 9., 8., może 10. miejsca w półfinale, ale równie dobrze, tak jak wiecie, przy tego typu miejscach zamiast 10. może być na przykład 11. albo nawet 12. To nawet jeżeli ten finał właśnie będzie, to jakoś nie widzę tutaj za bardzo szans na to, żeby w tym finale z kolei jakiś szałowy wynik Luksemburg zrobił. No i co, kochani, to jest wszystko, co ja chciałam Wam dzisiaj na ten temat powiedzieć. Podzielcie się swoimi opiniami, powiedzcie, czy podoba Wam się może ta piosenka, czy niekoniecznie. Dajcie znać w komentarzach, nie zapomnijcie także o subskrypcji dla mojego kanału, nie zapomnijcie o łapkach w górę. Zapraszam na mojego Xa, na mojego Insta również. I dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego filmu. Trzymajcie się, do zobaczenia.